xye li Qaawa', Laa'ex chan li toj saajex chan, laa'at chan li toj tz'aqal toj wankat aajunes chan. Maak'a' nakak'oxla chan li raatin li Qama Dios, yal xsahil laasaajilal chan li raatin li Qaawa'. B'aanu li nawulak chawu xb'aanunkil chan. Porque taawulaq jun li hoonal chan li Qaawa' naq tatxk'am laj b'anu chan moko tatxtaqla ta chi chime'k aajunes chan. Porque twulaq jun li hoonal chan li Qaawa' naq tq'axonq chaq li xrux aawik'in chan, Jesusi chan, maayo'oni naq sa xtatk'ehaq aajunes chan. Sa' lee ch'ool chjunilex, yal xsahil aasahilal chan, b'aanu li nawulak chawu xb'aanunkil chan, porque taawulaq jun li hoonal chan naq t-oso'q xsahil leesahilal. Pe'yaal chjunilex? Naq toj saajat taaye li b'axko'an, jo' anaqwan xexchalk maak'a' nekek'oxla. Sa sa' leech'ool naq xexchalk sa' leerochoch. Ka'ajwi' tana xaye re laamama, Mamá, xinke linterna dos, wank li qab'oqb'al, ah, us ta ko'. Moko xye ta aawe k'aru taawaj chaq. Nawaj ninpasaj, mamá, k'e chaq junaq indies, li 20 quetzales. Maak'a' tumin, maak'a'. Ut nakaye ta naq wank junaq aadias porque xtz'aq li internet. Nakak'e chaq aprovechar naq nakatchalk sa' junaq li k'anjel. Yaal xsahil laasaajilal, chan li raatin li Qaawa'. Anaqwan toj saajaq, chan. Porque taawulaq jun li hoonal, chan li raatin li Dios, naq taa'oso'q xsahil laasaajilal. Jo' xinye sa' li qasaajilal, qab'aanu li k'a'ru naqaj xb'aanunkil. Neke'yal xsahil leesaajilal, nekexpisk'ok, nekexxolok, neke'yal xsahil xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' ut a'an naraj li qaDios. Ah, chan li raatin li Qaawa', David, yalomaq xsahil leesaajilal, chan, b'aanuq li teeraj, chan. Ah, chan li xq'al naru pe nawank jo'b'aq inxuk, chan, jo'b'aq innovia, chan. Ah, moko a'an ta naxye li raatin li Qaawa'. Naxye li ch'ajom, Ab'i li raatin li Qaawa', xe taawil, b'aanumaq li k'aru teeraj, chan. Ah, naru pe neke'wank jo'b'aq li ixqa'al. Ink'a'. Moko a'an ta naxye li raatin li qaDios. B'aanu li k'anjelak sa' rochoch li Qaawa', b'aanu laak'anjel. B'aanu laatrab'aaj sa' laajunkab'al, rik'ineb' laana' laayuwa', a'an a'an naraj li Qaawa'. Pero naab'al li saajal anaqwan, wan jo' chi ixqal nanatna jun aj San Fernando, jun aj La Ceiba, jun aj El Edén, jun aj Linterna un, jun aj Linterna dos. Moko us ta yookat at tz'ajin, moko a'an ta xyalb'al aasal. Tz'ajin taawil aaye ani k'aru nab'aanu, ink'a' moko aj maan ta naq saajat. Moko a'an ta naraj li Qaawa' sa' laab'een laa'at li ch'ajom. Mare xb'oq chi jun q'ela malaj pero mare xb'oq ex pero ay kuy mak toj yo xb'oq ni mamá todavía no traje para li jun yo xb'oq chale cho xtoq li jun ach alo o kani kina so mene baka ay toj yokin chi trabajik kuha ta as yalb'al asajilan naxye li raatin li Qaawa' kuhaan ta'an Porque sa' li na'leb' a'an nachal ajwi' naab'al li ch'a'ajkilal, porque wankeb' hoob' nakak'am, ma taak'am ka jo'kan, malaj taak'e ma us naq wan jo'b'aq aawixaqil. Sa' sa' leech'ool, jun sa' aplauso li Qaawa'. Jun ajwi' taak'am, maab'aleq'i li saaj ixqa'al. Mare nakatwaj, nakatwaj, nakatwaj. Pero naq xak'am jun, xak'ok chi ch'a'ajko'k sa' aab'een. Ut aran nachal naab'al li ch'a'ajkilal. Pues yalaqeb' li talaq k'aru te'xb'aanu aawe. Por eso chan li Qaawa' wanqat sa' xyaalalil laj ch'ajom. Jo'kan ajwi' laa'at li saaj ixqa'al wanqat sa' xyaalal, chan li raatin li Qaawa'. Maak'a' aab'aanu, chan. Yal b'an xsahil laasaajilal, chan li raatin li Qaawa'. Naqak'e reetal naab'al li saaj ixqa'al. Jo'nimal xsa', pero naq texk'ame'q ink'a' naqanaw ma ttiqib'aaq chi kama'an, ma tk'ehaq chi keres ink'a' naqanaw. Yalomaq b'an xsa' sieraj chik aawuq texk'am nannaw tawi' chik a'an. Sa' leech'ool, yalomaq xsahil leesaajilal, chan li raatin li. Nekeb'aanu re, raatina yo xsumenkil hoob'aq chi al. Jun aj Pemech, jun aj Kalech, jun aj Cruz del Val, jun chi tustu mureb'e naqak'e. Chan raatin qamata kik'e xsahil aasahil ah! Yookat b'an chixb'atz'ulenkil laa yu'am. Ut wulaj kab'ej naq xk'am junaq reheb' a'an a'an hoob' nakawaatina, jo' neke'ch'a'ajko'k chaq li jun sik sa' aab'een. Xk'am li ru'uj, xak'am li qeela, chankeb' re. Ab'an li xk'am, ah, ye li aran, chankeb'. Yalob'aq xsahil li saajilal, chan li raatin li Qaawa', pero moko rik'in Rik'in b'an xb'aanunkil li naraj li Qaawa'. Jo' xinye xexchalk anaqwan sa leech'ool, pero naq wanq chik Pero soweno'e, ink'a' naqaj na'elk qasumankil a'an. Toj taaye chire b'an xik aaye, mare re laamumaak are kaaye, pero a'an si moko nume' ta re k'a' chi taaye re. Porque ink'a' xaye re naq xachal, seguro amumaak k'ox xatulak. B'ar xatulak chaq? Rik'in li mama. Jo'kan naq naxye raatin li Qaawa', Yaal xsahil laasahilal. Jo' re laa'at sa' ixqa'al, wi taawanq junaq aab'eelom, patz' re li Qaawa', Qaawa', wank junaq inb'eelom, Qaawa', aj trab'aaj, naxik kaahib' oor, nak'ulunk sa' waqib' oor re li ewu, Qaawa', Qaawa' Dios, wank junaq inb'eelom li aj trab'aaj, Qaawa', sik' junaq, Qaawa', tinxra, Qaawa', maawa'aq aj kaqal, maawa'aq aj so'el, Qaawa' Dios, chaqat re li Qaawa'. Li taawaj k'ame'k, pero li toj maji' maapatz' junaq b'eelom re li Qaawa'. Toj waj k'anjelak Qaawa', k'e wanikilal Qaawa' Dios, toj waj xb'eresinkil wanikil saamilal Qaawa' Dios, patz' re li Qaawa'. Re naq us tat-elq, porque kiyeetasik aawe malaj jo' sowen taataw aajunes, ni se baño tatxtaqla aajunes, k'awk'aw chaq chakix. Porque xasik' aawe aajunes taawil. Utan patz' wa re li Qaawa' jo'kan ajwi' laa'at li ch'ajom. Taawaj k'amok patz' junaq aawixaqil re li Qaawa'. Qaawa' Dios, ma junaq wixaqil Qaawa' tinxraj trab'aj Qaawa' Dios, taw xtrab'aj chixjunil, porque naab'al li oqix anaqwan ink'a' najnaw xtrab'aj, ka'ajwi' najnaw ch'ina'us naq yiib' rib' pero xtrab'aj pak'a sa' ochoch. Wan masaan neke'wulak chi ch'ajom, ch'ina'us, ch'inaj ch'ina'us, ch'inaj ch'ina'us, naq ch'oqori, ch'ina'us, Toral, no quiere aplicar sin calebal, chan la que Un aplauso re li Qaawa'. Ch'ina'us naq tinril Qaawa' pero xtrab'aj ch'ina'us rik'in sa' ochoch. Li ixq ink'a' mas naq tiqib' ink'a' mas naq tirib', porque maak'a' mas hoonal ch'aje'q naq isem, esnut naq ochoch, ut xik tras, xore'q naq li wa, k'e ranchal traj li t'ik, porque maak'a' mas hoonal xyiib'ankil rib', pero li ch'ina'us junin li taawil es que ka'yaal xtrab'aj. Sa' li ch'ool. Ka'yaal xtrab'aj, maak'a' xtrab'aj sa' ochoch. Porque yaal aj b'ay rib' yooq aran junaq xmomaaleb' pero jumaqoj jirok, yooq aran yul, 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 yul. Ch'aje'q taatrajisek por li na'b'ej yooq ch'ajok sek, yooq chi mesuk. Ut a'an mas neke'raj ach'anok. Taak'am a'an xtib' laajolom taapon sa' ochoch. Taqlaaq xb'aan laamomaal chi traje'k b'aanu b'ayaq laatrab'aaj ako' yalaq akim ut xkomon li trab'aaj xachal. Kok'laj kiqo chi yaab'ak chiru li xb'eelom mas xik' neke'ril laana' ta xb'aan taqlaaq chi trab'ajik. Entonces laa'ex sa' ixqa'al ink'a' ka'ajwi' xyiib'ankil eerib' chi eech'ool, tento txik ajwi' eech'ool xtzolb'al eetrab'aaj sa' leejunkab'al. Ninnaw puch'uk rik'in eemetz'ew naq li ixqa'al aj wan ink'a' chik junes rik'in kloor chi neke'puch'uk. Jun palaas xha' xchoy wi' li kloor aran. Jun paal a'in. Tzolomaq leetrab'aaj re naq ink'a' wanq xmay eejolom wulaj kab'ej. Paab'omaq leena' leeyuwa' naq neke'xch'iilaak ut neke'xq'useb', ab'inqex, paab'anqex rik'ineb' li yuwa'b'ej. Naab'al li xjaal mas naxsume xna' naq ach'iila b'ayaq. Ma ok ta chik xna' xwa naq taaye, Wahi' nako chan. Hi! Nimekwan, ma nik'wa k'ojol. Yal xch'iilaak. Yal xch'iilaak ma li na'b'ej. Sa' xch'ool ta naq us yo, moko us ta yookat ta naq kikab'aan aana'leb' naq xatchalk, maab'aanu chik naq tatwulaq. Porque yalaq aawe ajwi' tk'e ab'i li na'leb' naxye li na'b'ej yuwa'b'ej, xaq li na'leb' porque wulaj kab'ej tatk'ame'q. Porque li xjal naq wan aj kaanajuchaq naraj taawanq xb'eelom, pero wi ink'a' tooxtrab'aaj, wi ink'a' najchap li chaab'il na'leb' naxye li na'b'ej, k'a'ru na'leb' k'e re li xk'uulaal? Porque naq ak xatk'ame'k aka' chi li ch'ina nene'. Aka' chik, aka' chik rub'el. Pero wi ink'a' sa' xch'ool laatrab'aaj, wi ink'a' xak'e aawib' chi q'use'k, wi ink'a' xapaab' li na'leb', xapaab' chaq laaq'usb'al laa'at. Wi ink'a' xak'uula chaq sa' aajolom laaq'usb'al laa'at, k'uula laaq'usb'al. Kitk'e laalob' laamama' es ke aamama' tk'ehoq aalob', match'ajok. Matxik chi xrokwal chire b'e sa' k'ayil lexmank tatch'iilaq sa' ochoch. Naab'aleb' ink'a' neke'raj ch'iilak a mas neke'xch'iila yib' aj xaan chan xko'o xsik'b'al xtrab'aaj. Ninnaw intrab'aaj chan naq raj kajwi' xrokwal aj naq xko'o aran k'a. Meb'aanu li na'leb' a'an. Yaal, yaal, mas yaal raatin li Dios, yalomaq xsahil eesahilal lix saaj. Ninnaw naq naab'al yookex chi tzolok. Naab'alex aj estudiante, k'ehomaq eech'ool yuwa' li yuwa'b'ej. Kawil chexilb'al tijob'il mientras que laa'ex chunchuukex sa' si', kawil leerab'i sa' si'. Pero oxloq'inb'ilaq lix rahil xtiqob' lee yuwa'. Meeb'atz'unle lix rahil xtiqob' lee na' lee Naxk'e tumin papá, maak'a' chik inpasaaj papá, maa chik naj wa' solaj chik intuktuk, ya sa' wa'la xik'e sa' tuktuk xik'e. Waj sa' intuktuk papá, us li yuwa' nak'e, pero oxloq'i laa yuwa'. K'e sa' aawu li yoo xb'aanunkil, maab'atz'unle laa tzolb'al, maatoj chiru laa tzolb'al. Oxloq'imaq li xmetz'eweb' li na'b'ej yuwa'b'ej neke'xk'e. Rahomaq leeyu'am ex saaj winq ex saaj Naab'al li saaj ixqa'al neke'b'atz'unel xyu'am, neke'k'e yo'laak chankeb' sa' kaxlan aatin. Jun hoonal xinye ajwi' sa' li radio a'in porque mas naab'al neke'b'atz'unel li xyu'am li saaj ixqa'al. K'a'ut? Porque wan li saaj ixqa'al yal aj sik' ajwi'. Maare xtaqsi xfoot sa' Facebook naq chik naminifal a'in. Pero junajaat ara xtak'ach a'a. Xe'chal ink'a' us te'xleb' ah, b'ar tikiwan a ixqa'alil la ah, aj San Fernand la ah, b'ar tikinab'eek, jarub'oor tikinab'eek, ma yoo chi tzolok. Moko us ta li na'leb' a'an. Mexb'eek sa' b'e chi ch'ina minifal teerix. Mare b'irb'aqex nekex b'irb'otqex sa' b'e, porque wankeb' ink'a' useb' xna'leb' neke'k'oxlak. Yoo chi ka'yankil katb'irb'ot tekex mare katch'och'ot sa' minifalda. Ah, wan naraj chaq aaye'tzol mare maak'a' nakak'oxla. Toka chi xsik'b'al sa' aab'e. Awalej laa'at wan naraj, il naqab'e taawil. Pero junajaat taru chira'la. Il naqajwi' chirix tekex wan naraj a'an. Te'ok chataaminkil, te'ok chasik'b'al. Ani nab'oqok chaq li rahilal sa' qab'een? Ani? Laa'o ajwi' mismo naqab'oq chaq sa' qab'een. Moko a' ta li Qama' Dios. Por eso nawomaq roxloq'inkil leeyu'am, nawomaq wank sa' leesaajilal. Laa'in ajwi' xinnume' chaq sa' li saajilal, anaqwan moko saajin ta chik. Laa'in chik qawa'chin, laa'in chik sumsuukin, wank chik insumaatin, wank chik ink'uula'al. Kaw li wank sa' li saajlej, yaal kaw li wank sa' li saajilal. Pero k'a' naqaja'le? Jo'kan naq ninye laa'ex saaj kristiaan, rahomaq lee yu'am, jo'kan naq xk'e li raatin li Qama' Dios chi kaminin. Junaq aplauso li Qaawa' chejunilex! B'aanumaq chan li k'a'ru nekerahini ru. Ut nawulak cheru. Ab'anan misach sa' eech'ool naq sa' jun kutan li Yos tixraq aatin sa' eeb'een. Jun kutan li Qaawa' chan tixraq aatin sa' eeb'een. Xye naq b'aanuhomaq leeyu'am wanqex junelik li wank. Porque si yalaq ani li al nakasume jo' xinye aawe moko k'ameb' ta chik aawe. A'an ix warala nim xmarin warala yalaq ani li nasume aawe. Yalaq ani na'aatinank re naqil ajwi' a'an moko tink'am ta a'an. Yal naqatz'eq qib' qajunes. Mare jo'kan ajwi' li saajal naraj naq li k'amok pero nanawe' xna'leb' naq yib'ru xna'leb' yalaq ani ix naraatina yalaq ani ix najpa' yalaq ani ix nab'atz'unle xyu'am. Li ani wan moko us ta xna'leb' moko twaj ta. Yal naqatz'eq qib' qajunes. Oxloq'imaq lee yu'am. B'aanumaq li nawulak chiru li Qaawa' ut ink'a' li nawulak cheru laa'ex. Toj sa' leech'ool, atuxereb' li oxil li na'leb' naqatzol chirix raatin li Qaawa', mexch'a'ajko'k sa' inb'een, nawaj b'ala'in teetaw ru li na'leb' yal eerehaq ajwi'. Nawaj len naq xek'am chaq jun eeb'oos chaab'il ink'a' toqolaq eerib'. Teek'uula li na'leb' porque wulaj kab'ej k'anjelaq cho'q eere junxil. K'anjelaq cho'q eere sa' leejunkab'al li na'leb'. Xapomaq. Naq texchalq sa' li komon a'in, wanqex jo' naraj li Qaawa'. Matchaq'an xinye chirixeb' li saaj, Mare tintaw chaq junaq li al aran twulaq chaq chiwu. Si jo'kan laak'a'uxl mejor matchalk. Ah, xinye sa' xyanqeb' li saaj ch'utlaakeb' aran linterna. Chaab'il, ch'ina-us wulak chiwu. Jo'kan aak'a'uxl machal porque li rochoch li Qaawa' moko re ta xsik'b'al aab'eelom, moko re ta xsik'b'al aawixaqil. Sa leech'ool chejunilex. Jo'kan naq xinyaak'e tujix taawaj k'ame, sik' junaq aab'eelom, patz re li Qaawa'. Pero wi taasik' ah, ch'ina-us nawale', saqsaq jano chiwu. Xink'e chaq b'ar b'ar k'a'jo xink'e chaq ultike. Saqsaq b'i'anan, pero ink'a' nakanaw mare yal ink'a' natrab'ajik junes ochoch wan jo'kan naq saq xtib'el. Pero li winq aj trab'aj a'an ch'ina q'eq b'ayaq. Ink'a' nawaj wan mas q'eq chan. Wan mare aj q'e junes wan naq b'aanu jo'kan naq saq xtib'el. Ra xqaawiheb' wulaj kab'ej. Toj sa sa' leech'ool. Atu xerib' li kirab'i, arin xraqe' li k'anjel, junmay k'asal ajwi' xqak'e li na'leb'ak ut toj wank xk'eresaak. Dios chetenq'aninq eere, yalomaq xsahil eesaamil. Ma us malaj ink'a' us? Pero k'aru li us? Ink'a' ninnaw. Junelik chi li yo chi b'eresink li k'anjel, a'an xkana li junal rik'in, a'in li na'leb' laa'in xinb'aanu. K'ehomaq sa' eech'ool sa' komonil.